Saikora eina pammilu. Saikorali yāmeisei. Yāmeilu. Khristawui mingli rāzangkahai nathum saikorali latluishida shalom miluishida lei. Ishi shimkhur kala CIDNS wui einala ringkaphā shalom phongshokda lei. Ringphāi, ningshi, hikathā atam khami zimiksho, hikathā atam khami Varivara chili langmeida Tangkhul Church Hyderabad wui yaokahoma kala ali ot sāngarumda khalei nathum saikoralila ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Nganuilakhawui eina iram tui mamtui kathu, naolāk eina ramtuinao jihaokida Tangkhul tui matui kha iram tui hi mi manazālāka. Arma tarākha rāsāra, thāda theirāsāra, kha pheomeilu ya. Bible pāmili ningshihaira, ana mathālāk eina pāshokmihaira. Pāshokkahai tuipam hiwui eina, "Not peace but the sword." Chingri kahai maningla raikhai kaji hina ithumna tuikui sālaga ithumna hi aja machukngarumsa. Americans bingna samphang khangarok tharan, athumna kathāda greet sāngarokkhala jilaga, "Hi" or "Hello" kaji tuiyār shichinna. Indians bingna khi tuiyār shichinna jiakhava, "Namaskar" or "Namaste." Ya. I hi Air India li akshimang tongingthuiya. Kakazang eina air hostess sāna "Namaskar" da sākhui. China first shāshonhaisai kha ina theikakhui, kala ili chithāda greeting sākhui chi, china first time na. Achālakha Old Testament atamli athumna greet sākhangarokli khi tuiyār shichinkhala jiakha athumna "Shalom" kaji tuiyār shichinna. "Shalom" kaji kakhalatva "Peace" kajina. "Peace be with you" kajina. Tangkhul tuina hāngsa jiakhava, ithum Baptist liva chiyākha mashichinna, kha Roman Catholic, RC pāshina shichinlāka. Chiva chingri hairanu, or nali chingri hairanu da athum hi shichinna hi. Chingri kahai hi Hebrew nao or Jihudinaobingwui vangva kahaomeithui kaji akhana. Athumli Isaiah marānna marānmi kahai, Messiah rāra kaji hi, chingri kahai wungnao hi rāra kaji athumna kachihānna. Kala athumna kachihānva, Messiah, chingri kahai wungnao chi kharā eina, athumna Rome shaokhawui azingli pamda khalei, azingli pamda khalei chiwui eina ningkhān sāmira kaji hi athumwui kachihānna. Chiwui vangla, Jishu Khristana kathānnaoli tongda Jerusalemli kazang tharan athumna "Hosanna, Hosanna" da kahao hi masangla ithumna vaora, rāra lei Hosanna chi. Ina arui nathumli Jishuwui otsak hi kathākhala, Jishuwui asak avat kathākhala da ngahānni jiva, nathum khi ngahānkāra do? Ili ngarai kaja question chi ngahānni jiva, iva Jishu hiva leikashina pemting kahai Jishuna, Jishu hiva lukhamashanna pemting kahai Jishuna, kala Jishu hiva chimei theilāk kahai Jishuna da ngahānkāra. Kala ina shitsangi kajiva nathum kachungkhanala chithāda ngahānkā sālapai. Kha text hina khili ringda leikhala jilaga, Khristawui vang eina kachot kachāng kaphung, yuishi yangshi khangarok, kala chili langmeida kathi, sākathat, persecution eina tangdala face sāra kajili kharino. Hi ithumna reality li face sāki kajina. Shimkhur akhawui lungli mamayā khangarok, machā khangarok leiki kaji. Jishuna kharā hiva chingri kahai khuikharā maningmana, kha hi reality li face sāki kaji kachot kachāng hi samphangra naoda, samphangra kajiwui Jishuna marānkhami, Jishuna predict sākhami text na, ajawui text hi. Hithāhaiakha ithumna question sāpailāk kajiva, Jishuna, Jishu kharā hi paokaphā khuirākhavai kharā maningla, chingri kahai khuirākhavai, chingri kahai khuirākhavai maningla, or gospel hiva paokaphā, chingri kahai paokaphā maningla da question sāpai. Kha hāngda khalei paokaphā hākashok, hāngda khalei hiva paokaphā hākashok atamli ngakhuikang kahai experience sāki kaji, ngakhuikang kahai masamphanglākrang kaji, masālākrang kaji, kachot kachāng samphangki kaji, tribulation samphangki kaji hi Jishuna predict sākhamina, hāngkhamina. Jishuna hāngda khalei chingri kahai khuirākhavai maningmana, kha raikhai khuikharāna da hāngda khalei hi khiwui vang khala jiakha, Isaiah 9 verse 6 li hāngkahai thāda, athang ina tungla hāngkahai thāda, chihānlāk eina ngaraida khalei Jewish naobing, chingri kahai Messiah ngaraida khalei chiya, athumna raopamwui eina kanmi khavai chi, chiwui vang mang eina athumna khangaraina. Ithumna Israelnaobingwui thotchan yangungsa. Athumli raopamwui eina kankhami, chotchāngda khalei chieina khāngkhui khami, chiwui thotchan mangna. Chithākhamei eina, arui atam hilila, athumli mungda khalei, Rome sorkarna mungda khalei, athumwui azingli pamda khaleiwui eina ningkhān sāmi khavai, athumna Messiah hi khangaraina. Athumna khangaraiva, athumna, athumwui Messiah hi, athumwui kachihānva athum Messiah hi David or Solomon thāda, awunga thāda, pingpanglāk eina rālaga, athumli ningkhān mira kaji athum kachihānna. Kha Jishuna text li hāngda khaleiva, athumna false assumption, athumwui false assumption, kala athumna phaptāngwuida khalei hi mashungmi khavai kahāngna, tuiyār hi, tui text hi, chi mashungmi khavai kahāngna Jishuna. Ana kharā hiva okathuili chingri khavai khuikharā maningla, kha Vare eina mikumowui alungli chingri khavai, chingri kahai hi semkā khavai kharāna. He did come to make peace between God and humanity. Ithumwui expectation eina awui kharā, awui kharing hi ngatei. Chi ana mashungkhuimi khavai vang eina text hi kapina. Ana mashungkhui khavai tuiyār hi kahāngna. Kala chiwui vang eina Matthew na record sākakhuina. Jishuna rāhaowa da chingri kahai hi okathuili mapamra. Kha chingri kahai chiva ithumna Varewui eina vākhuiki kajina. Kala ithumna Varewui eina vākhui kahai tharan ithumna chingri kahai hi Varewui eina vākhuihaokida Varewui pangshap eina ithumna chingri kahai hi okathuili semkāki kajina. Khuirāmi kahaina, ana khuirālaga rāsemkāmi kahaina. Ara ithumna phākhuiki kaji, ithumna phākhuilaga semkāki kajina. Jishuli shitsangda sākhangateibing hi awui vang eina yangkharingra, kala minala ningchaira jida. Thākhamei eina athum text hāngkahai thāda, mi akhawui yangshimeikap kaji hi shimkhurwui mi ngasāra da hāngleiwo. Question sāpailāk dei. Kathāda yang shimkhur akhana kathāda ili yang, shimkhur, iwui yangshimthui jiva hi kathāda shimkhur sāpaira khala jiya. Khiwuivang khala jiakha Jewish, Hebrew naobing, Jihudi naobingwui athum tradition liva shimkhur hi sālāk eina khui. Hili raikhai da hāngda khalei hi, hina khi represent sākhala jiakha kachot kachāng, tribulation hili represent kasāna. Kala tribulation hi paokaphā shongmibingna face sāphalungki kaji, hiwui eina mayāmpaiki kaji. Athumna face sāphalungki kaji sāhaokida Jishuna hili warn kasāna athumli. Rāda khalei hiwui vang athumna ana warn kasāna. Verse 37 wui azing kapā tharan, kachikathāna avāli or avali langmeida leishiakha iwui vang makannāmana da hānghai. Or shimkhurli leishimihaiakha awui vang makannāmana da hānghai. Chongza lairikliva kathāda kapihai leila jiakha, ava avāli leishilu, ava avāli khayāshilu da hānghaileiwo. Kha hili Jishunava ali leishimilu da hānghaida khaleila. Shimkhurna yangshi sāra da hānghaileiwo first day. Second year ali leishimilu. Ali maleikashi, ali langmeida shimkhurli leishiakha awui vang makannāmana, awui vang worthy masāmana da hānghailei. Ina text pālaga ili ningli question tarākha sangsaka. Laga thāda ina shitkasang kasā, ina theikasāwui eina total opposite na hi. Kathāda Jishuna hikathā decisive sālāk kahai, shimkhurli kaikazangli yangshingrokki kaji, society li yangshingrokki kaji, kaiki kajiwui maram hi, kathāda Jishuna hikathā hi matuihao khala kaji question sāi. Kha awui kharingva warn kasā hina. Kahāng thāda Old Testament wui, Old Testament atamli Hebrew naobingna, Jihudi naobingna shimkhurli saklāk eina khui. Kala athum vangva shimkhur hi athum vangva shimkhur hilāka. Athum ot saikora shimkhur hi athum vangva shimkhur hi sakmeithuiya. Shimkhurli sakmei maleimana. Jishuna hāngda khalei, kha hili Jishuna hāngda khalei leikashi hi khili hāngkhala jiakha loyalty and commitment. Loyalty and commitment na kahāngna. Emotion na kahāng maningmana. Ithum aron yaron ngalā, preigaharli leikashi vātngarok kahai, vātngarok kahai. Oh, kakai kashok, kai khangarok tarākha lei, leikashi divorce sāngarok kahai, preigahar sālaga divorce sāngarok kahai, leishilaga kai kahai, ya. Tarākha lei, khi khiwuivang samphangkhala, khiwuivang kashokkhala jiakha, iwui vangva loyalty and commitment va maningla, emotion va duty kahaina wo, loyalty and commitment va hili. Kha Jishuna ningchāngva khikhala jiakha loyalty and commitment hi ningchāngna wo. Awui emotion, emotion hiva aruila ina emotion sālāk eina rāpai. Kha emotion va hunkali shimānpai. Emotion hina ithumli ngareohaiakhava, ithum kachangkhat kashengva chi matheithu, matheikhuirarthumlo. Ithumli loyalty and commitment hi, loyalty hi matheirar jila, faithful masārar jila ot kasāli. Kha Khristana ningchāngva, shimkhurli maleishilu kaji maningmana. Nawui ngasotnao chili maleishilu kaji maningmana. Nawui leikashi chili maleishilu kaji maningmana. Kha ot saikorali ali prioritize sālu no, ali rimeithuida hailu kajili hāngda khalei kasāna. Kha aruihon okathuili, ina kachot kachāng chili ngacheehaida, ina iwui ningkachāng, iwui kankhana, iwui kaphā, iwui tara kasā, ina ningkachāng mang chi kharomthuihaida, nana yamthuihaiakhava, hāngda haida, Jishuna hāngda haida, nawui mirin makankhuimara da hānghaida. Nawui mirin makankhuimara da hānghaida. Kankhavai kayākha nana kankhavai sālala, na thira ji. Vareshi haophok kathar atamli, Jishu paokaphā hāshokmibing, ithumna khararchan thei. Paulna kathāda khareksā, kala Paulna kathāda Vareshi sā, Vareshi onhao, kala ana pao kathā hāshok, athumli kayākha kharek kharek, kayākha persecute sā, persecution hi honglākda, persecution hi chi atamli marmeithuida hāngra. Athum pao hāshokmibingli athumli tarākha kharek kharek sāi. Athumli khamashung tui khamatuibingli athumli tarākha kharek kharek sāi. Athumli sāthat sāi. Aruihon thotli khina chi replace sāhao? Ithumna aruihon thotli khaung tharan, chili khina replace sāhaokhala jiakhava, persecution maninglila, kha khamashung tui khamatuibing, khamashung ot kasābing, athumli mina ningchaithuihaila. Ya, athumli mina ningchaithuihaoda. Politician hi, politicians bing hi khamashung mazanglākmana. Athum tui tingmeisera. Kha mina leishida, mina leishida, mina ngo, chiwui vang eina athumli vote samphangmidala. Mayangna mashungda matuino, awui chi kashi onhaila. Khamashungpa chiva matheithu ji. Ithum hi chithāiwo. Mikumo hi, ithum hi normalize sātheina jila. Ot akhala normalize sāthuihai ya. Arui morei sālala, sāshonhaida morei mathākathu. Moreila, even sin, moreina dala normalize sāthuikahai. Chieina aruiva, morei hi kajipakhala matheithu ji. Makhaning chila morei thāhao. Moreipa chi morei makhaning thāhao. Hi aruihon ithumna face sāda khaleina. Ili i mazangmana, na mazangmana majipai jila. I eina tangdala morei sāda khaleila. Any, kha i chi morei chi matheithu ji. Finance kha sāngna sāhaida morei mathāthu ji iwui vang. Nawui vangla chithā ji. Hi kachangkhatna wo ithumna face sāda khaleina. Ithumna kapik shonhaiakhava, kapik timdi shonhaiakhava, kapik mathāluida. Thāda khamashung thāvāhaila. Hi, nathumva kathākhala matheimana, kha ithum theology katamnaobingli, mina ngashanrālaga, kazingrao thāda khui jila. Kha ithum kazingrao maning jila. Ithumna mikumo manu, thāda nathum hi ngaichāsemna, kha ithumna, thāda, ai, hiwui line pai ithumna theimikhavai da katamna wo. Kha aruiva mi yangra hi yangrālaga, kazingrao thāda khui jila. Ina kahāngna, ithumna morei sāi wo. Atam kachida ithumla, khaksui kachida ithumla morei sālei. Nana sāda kachida ithumla sālei. Nana matuida kachida ithumla matuilei. Nana machukda kachida ithumla machuklei. Khiwui vang jiakha ithum mikumona. Hi, aruiva ithum hi na khamashung sālu. Yarui mangāli na khamashung sāra kaji na comfortable masāmana. Na khamashung timdira kaji na comfortable masāmana. Kakapik sāra kaji comfortable sāna ji. Kakapik hi mashungmeikhar da matuishap ji. Khamashungpa chiva tharin thikahai. Ithum ya, aruihon hi. Kakapikpa hiva, nana malung zanglāk da matuishapra. Kha khamashungpa hiva, matuira. Kha thālala tharin mi ji. Finally kha khamashung timdiakhava nali mina yangra wo. Yangrālaga, khiwui vang jiakhava, yangrālaga church sāthuikahaila aruiva. Church sāpali ngacheethuikahailala. Nana church li kālaga, arui yaruiwui chān khangazekli zanglaga, nana, as no hi maphāmeida da nana matuisangra kaji hi. Athum chi ngui ji thuilaga nana matuisangra kaji saklākda. Nana politician hāng solaga, no hi mamashungda vāhaila. Nali ana khi sāmara. Politician society, ashi party join nali kashok. Chieina mamtui, mashung ji theilaga mamtui leng jila ra, khamashung sāi ngacheethuikahaina wo. Kaphā, makaphā sāpailiva, malung zangthuikahai, kha khamashung sāpailiva, ngacheethuikahai. Ithum aruihon society. Hili nala ila zangda khaleina wo. Na mazangmana majipai, i mazangmana majipai. Laga kaphā kasāli khamashung sāna chungmei tharthui, khangui kasā paina chungmei tharthui kahai. Hao chānjamli hāngda. Sotkhamasāli kaso, hāngkhamachinli kachin da ya. Ina tuihai mamalailākmana, i class 7 na ka class 8 li leida mei, hao chānjam hi. Ina katei malaiserlala makhamalai chi hina. Sotkhamasāli kaso, hāngkhamachinli kachin. Compliment nganingchāngser jila. Compliment miakha ringphāser jila. Kha nali, asnao hi mamathānamana, hithālala da advice mi tharanla. Nganai, kha mazang jila, compliment pa china yui jila, kha advice pa chi manganāngai jila. Hi no hi. Marakhaliva, iwui reisāna jiva. Mikumo hila, chili, mashoilāk kaji thāli re. Kaphāva sāngai, kaphāva khamathāva samphangngai. Ringphāva samphangngai, kha kachot maphungngai chi. Mikumo hi. Khare Old Testament li atamli, kasā okthui sādo. Ithumna pākahai tharan. Masāyonpai, masānguipai jila. Sānguikhareo, sālāngkhareo, nana khayon sākhareo da, Khrista Varena marānli shichinlaga, lāngda warn rāsāda. Warn rākasā chi. Athumwui warn kasā eina ithum aruihon warn kasāngda. Ithum aruihon mahāngpaingaroklaga. Kha athumwuiva warn rāsāda, warn rākasā chi. Nawui ning mangda na thira. Tuiyār chi shichin. Athumwui warn kasā zakkashi chi. Awungana sāyangkahai tharan, ngalāngda rālaga, marānli shichinlaga, na ning teilu, mangteiakhava, nawui wungram hi yangkashu pāngna horsangmihaora. Thāda, athumwui action hi immediate sāna jila ngalāngda. Aruihonva kathā, sāyon shon sālala, khipākha mahāngthu, manganāngaingarokthu, hānglala makhuisangngarokthu. Thāda yonhailala khayon chi repeat sāshon, normal sāda yok saikora hi ya. Ina kahāng thāda, ili mayangna rālaga, so, suppose, arui hi mati kupal katā haila aram mi rālaga, mayang rālaga, asnao chi mamathāmana, chipa chi machāngmana, hithālu chi jiva. Da, khikha se, ili iwui kashap sāli, hithāda, mati shokpai, phaningsāpai leila, mahāngkharangda. Kha asnao chi mathānhaira, as mathālāng chi mera chi jiva. Chipa ringkaphā china, ili hāngkhamachin thai malaiserhaoki chi. Iwui vang tong sā khi khamakhalei. Thāda ringkaphā masot thumpa chi, akachangda khuimaoki chi, hi no hi. I sāyonhai sālala, ili khipākhana yonhaira da mahāngmanara pa. Nali sāyonkahai chili, nali khipākhana yonhaira da marāhāngda mara. Khiwuivang khala jiakhava, aruihon ithum chi context li maokthuithura. Chiwui eina tākahai, tālāk thuikahaina. Zakkashi kasā pa hiva, nganaiva thuikahaina. Nana khipāda da, aruiva nali rākhangan tharan, ithumna response sālāk kahai, ithumna phaningsālāk kahai thang kahāngna da. Rāhāngkhamachin, ili advice rākhami tharan, tuiyan mahāngshokna, kha ningli zangzālāk kaji. Ais, thāda, ithum hi, thāda, ignore sāsālāk jila, chithā hāngkhamachin advice li ignore sāsālākda. Kha ithumna phaningkhuiki kaji, ithumna chukhuiki kajiva. Khamashung tui khamatui hi matuiphungki kaji. Kha ithumna khangachee hi khikhala jiakha, khamashung tui matuihaiakha ili yangshihaora, ili yuishihaora kaji khangacheena. Iwui ngasotnao chili ina awui khayon kaphā chi hāngmihaoakha, a hi iwui eina tāthuihaopai, chi khangachee. Ina pastor li or yaokahomali, as ojānao chi hikathā phāmaki jiakhava, ojāpa china next day li program li masanglāk kaji chi chiva, kaji khangachee ya. Ai, example khami ko, ishi ojā chim tham ko, kha example khami ko, example na. Chithāhaowa, aruiva khamashung sāli ngachee thuikahaina wo. Laga akshida nana ngacheehaiakha nana, mina nali isolate sāphokhaowa, na hi isolate sāhaowa mikumo hi depression samphangpailākda. Isolate rākahai tharan, isolate sālāk pamhaowa, overthink sāhaora, overthink haophok kahaiva, depression rāsingkhuipai jila. Hili khangachee jila. Apong lāngsa jiakhava, Jishu Khristana okathuili kharā hi, khiwuivang kharā khala jiakhava, a hi kachot kachāng phungphai kharāna. Aliva awui miyurbing, Jihudinaobing, Varena, Varivarana kapangkhui kahai, Varivarawui naongarā da kahobing athum china ali reject sāhaoda, ali yangkhai haowa. Chiwui vang eina ali ngaphit kathāla. Khiwuivang khala jiakha ana khamashung chi sā jila. Khamashung chi kasāwui vang eina ali yangkhai kahaina. Kala athum expectation chi, athumva pingpang eina rāra kaji awungali chānpamhaida, Khristana rālaga khamashung eina, kaphā eina kasā tharan yangkhai kahaila, kaphā kasāli yangkhai kahaila. Chiwui vang eina ana chotchāngda khuisungna kachila. Kha awui kharinva chila. Chiwui vang eina kachot kachāng hi khonkashi maningmana. Ya. Kachot kachāng hi khonkashi maningmana, kha kachot kachāng hi sokmina. Suffering is not a curse, but it's a blessing ni de. Ithum mamalaiki kaji hina. Okathuili pamda leilaga chotchāng khaleilo. Ringkaphā chiva rāda lei. Ringkaphā chiva ithumna phap katā, ithumna theikhavā chili henmida leida khaleila. Chiwui vang eina hithāda kahāngna, suffering is a curse, not a curse, but it's a blessing da kahāng chi hili kahāngna. Jishu Khristana kharā hiva kachot kachāng phungphai kharāna. Kachot kachāng phungda zatkahaina. Ringkaphā chiwui vang rānkahaina, ara ithumna hili zathao kaja ara ithumna kachot kachāng phung hili mang jila, awui ithumna Vareshina ji, Vareshi akha sāda a Jishu ki jila. Kachot kachāng hi tarākha eina define sāpai. Ya, tarākha define sāpai. Nawui phap katā eina iwui phap katā ngateira. Kha hili kachot kachāng hāngda hi, awui vang eina kachot kachāng kaphung hili hāngda khalei. Khamashung kasā, kaphā kasā china kachot kachāng hāngda khalei. Makaphā kasā a chila chotchānga. Kha hāngda khalei hiva, kaphā sālaga kachot kachāng kaphung hili hāngda khalei. Nana khamashung kasā, khamashung tui khamatui vang eina, nali society na, nali shimkhurna yangshi khaleiranu. Yangshi khaleiranu. Kha nana zakshi sālaga, athumna zakshi chili support sālaga, athumna khangui sāda chili support sālaga, nali athumna leishi leiakha, chiva chi masāngasakhaisa. Kha nana kaphā sāya da, nali athumna zakshi chili nana support masāla, nana chili mashungmile, nana chili khamashung timile da, matuile leiakhava, nali yangshi khaleiranu. Kakai khikha maleimana. Kha zakshi chili support sālaga athumwui leikashi, athumwui nali khanganai, nali connection khaleiva chiva masāngasakngaimana, masāranu. Ina movie akha yanga. Movie hi iwui vang mathālāka. Kha nathum chi repeat sāda yangngaira. Nathumna yangngaisāpai. The Equalizer da yangngaisāpai, kachungchānava. Hili hero vana tuiyār khamathā khangshoka, statement akha mi. Movie chili ina khina phaningung khala jiakha statement china phaningngasaka, movie chi. Statement chi phaningungakhava, thāda movie chi yangngailihao, yangngailihao, yang, katonga chi, movie statement chiwui eina thāda movie chi ngarānna ning rāzanghai, rāzanghaida. Chili hero vali Robert McCall hoi, McCall ya. Ana khi hāngkhala jiakha, "When you pray for rain, you have to deal with the mud too," da hāngngaina. "When you pray for rain, you have to deal with the mud." Nana kazing rokphai seihā sāakha, na leivātila na ngasung phungra, leivātila na pheisā phungra kajina. Ukhrul hi kazing kanglāka. Kharo atamli marlai ro, kakangla kanglāk jila. Kanghai tharan hi kazing rongasakngaina. Ithumli seihā sāda kazing rokphai nala seihā sāya. Seihā sā jila, kazing rohaila, kha arava, ithumna ning khangachei khi do, leivāt. Shongfa mamathāthu. Yang, kayāng einala mashokngai leivātna. Kha, katarva ningchāng chi, kha leivātva maningchāng chi. Hi no hi, mikumo hi. Chieina ningkhāng, iwui izā ni ja, apai tā jilaga, ai, mikumo hila. Tara po, tara mikhava, ai, tara samphangwui eina leivātla, leivāt hiva samphangmungki jida, leivātwui vangla, apai jiluira. Kazing hāngmasāngai, kazing hāngkasānaiya jira. Ya. Kazing hānghaowa, kazing ropo, kazing rokhava, kazing hāngpo. Mikumo hi, mikumo ning hila, marālei Varivarala phāmda jila. Hithāda yam chu yangakha, hina wo. Ringphāngai chi, khamachotngai chi. Ya. Varena nungda yangkhangda, Varena nungdala. Ai, ina jiva, thaolo dala jihomra. Kha Varivarawui leikashi chi chili matanghai chi. Chithāshon sālala awui leikashi thāda ngaraichāda shon chi. Nana complain sāshon sālala ava thāda ngahānkāmi shon chi, seihā sā chi. Ara ithumna hili theiki kajiva. Kazing rora, ithumna kazing rora, ithumna zu kachang rālei jiakhava, zu kachang hi rālei ji theida. Zu kachang rākhava leivāt hiva, rāsamphangmungki ji. O kazing hi, kazing tara hiva, Rāphalungki sāmo. Chithāda ithum zu kachang rāli jiakha ithumna nganui kachang. Aruina sākhe, nganui kachang avāvabingna school kāli khi sāli jiakha gumboot losangmiya, shatin losangmi. Khiwuivang na jiakha kazing kro chili shokkhavai, kazing kro chili zatkhavai. Thākhameina manglā ringshongla ithumna khi darkar sākhala jiakha, ithumna ringkaphā, ithumna manglā ringshongwui eina ithumna ringkaphā chi poakha, kala ithum Vareshi akha kharing hi khikhala jiakha, anaolam ringkaphā kazingram chili zangkhavai ithum Vareshi kharing da ithum goal chi chila. Nali hithālaga na kazingram zangmara, da kayākha phāsā na kazingram zangmara, na kaphā kasā kana khi leiya. Example akha lei. Ithum Vareshiwui kharing chi chila. Chiwui eina ringkaphā chi samphangra jiakha, ithum hi ringkaphā chi masamphangakha kachot kachāng hi samphangki jino. Kachot kachāng hi samphangki ji. Chiwui vang eina kazing rora ji, kazing rora leiva chi samphangki ji. Ithumna kazing churra lei jiakha shatin, gumboot ngarān kasang thāda, ithumna ringkaphā chi rālei jitheiakha, ithum hila manglā ringshong, kachot kachāng hi face sākhavai ithum hi ngarānphungki jino. Hi mangarānhaiakha nana kachot kachāng chi face sā kasā tharanva, na hi maphungrarki jila. Na kazing roli nana shatin, gumboot malosang sākha, nava yi, na yi phunghaora. Masāpaimana, na leipamang phunghaora, masāpaimana. Thākhameina manglā ringshongla, ithumna kaphaning kaphā chi masamphangrangakha, ithumna kachot kachāng hi samphangkhavai, kachot kachāngli face sākhavai, ithum hi prepare kasā darkar sāya. Chingri kahai hi pailāk eina masamphangmana. Jishuna kahai hiva, chingri kahai khuirākahai maningmana, maningmana da hāngngai lei. Kha chingri kahai hi semkakhavai kharāna jino. Shitkasangnao kasāda, chingri kahai hi semkasei. Chingri kahai chi nawui eina shokngasaksa, chingri kahai chiwui eina shokngasaksa. Hāngkahai thāda, chingri kahai chi ithumna Varewui eina khuiki, Varewui eina khuiki. Na chingri machirangakhava, nana society li chingri ngasakra kaji masāpaimana. Ithumna chi khuikahai tharan ithumna chingri ngasakra sāpai. Chieina ithumna chingri kahai semkaki ji. Chingri kahai semkasei jiakha mi akhamang masemkapai ji. Shitkasangnao ahup darkar sālui ji. Atam akhali Tangkhul hi, Tangkhul jihaoke, in general eina Tangkhul hi electricity mamathālākmada. Ada light day, ma light day da ngavākasā ya. Atam akhali chithāda okthuisai. Hi okthuilaga, shichinlāk kahai hi, lamp thā, solar lamp thā marāranglakha candle or phuton hi shichinlākda. In a candle example khangai. Candle hi shichinlākda. Candle hina, candle hi ithumna mei shārkakharda candle hi mengda mamānhaowa. Mamengkhava mahorthumo. Mamengkhava machuithumo. Mengda mamāna. Mengda mamān, hormi mamān, lastly mengkapaowa. Kala candle mengleilaga masi kaphan tharan, masi direction chili candle chi mitkhavai da ithumna apaina phakhami. Kala candle chili protect sāmi. Mamitkhavai da. Ara ithumna candle hi ithum mirin, i, na ngasāngasaksa. Ya, candle hi na sāngasaksa, i ngasāngasaksa. Hili, ina sacrifice, hili sacrifice kasāna, sacrifice masāakhava, kahor chi masamphangki ji. Candle china sacrifice kasā thāda, ithumnala sacrifice masāakha kahor chi masamphangki ji. Kala khameng hi kachot kachāngli pānda mahaosa. Nana machotakhava na hi mahorki ji. Nana machotla pamhaorakha candle hi mashārlāhaiki ji. Candle hi machuiki ji. Kha nana horngasakra, nana horngasakra chi kahor hi chingri hai, nana chingringasakra jihaoakhava, na hi chotphungki ji, na hi mengphungki ji no. Mamengkhava machingrihaiki ji, mahorki ji. Chiwui vang eina, kala ithumna mamalaiphungki jiakhava, masi kharā tharan ithumna apāng eina ngakta. Na khangakpa chi Vare ngasāhaosa. Arui ya. Masi kharā chi yangshi, yuishat, yangshat kharāna jihaosa. Masi kharā chili ithumna apāng eina khangak thāda, ithumlila Varena ngakmida leiwo. Ithumna mathei jila, kha Varena ngakmida leila. Kala masi kharā tharan Varena ngakmida thāda, ithumna Vareli khangachon pokhuiki jino. Ana khangachon, awui khangachon eina maningla, masi chi mayuirarki ji, mei chi midaoki ji, machuiluiki ji. Ya, chieina chotchāngda, chot kachāng, chotchāngda, chot kachāng, kachot kachāng chili mayangkhaisa, yangkhailaga ringphāpa matheisa, hāngda. Nana machotchāngkhava, chingri kahai chi marāpaimana. Kachot chāng da hāngda khalei hi, Varewui vang, Khristawui vang kachot chāngla hāngda khaleina. Apong katei kachot chāngla hāngda khalei maningmana. Khamashung kasā chi kachot chāngla hāngda khaleina. Ina khanao sāda, Tuirāhai, hiva. Ithum, nathum hi, i, na hi, khamathā atam phāda. Na family outing vāra jingna, na khamathā apamli phāzatda. Mathāmeithui kaja apam chili vāngai chila, laga family chili spend vāsāngai chila. Leikashi, yaron ngalābingna spend sāngai apam hiva, china, khamathā apam chili, mathāmeithui kaja apamli vālaga romantic sālaina vāngaso pamngai. Apam khamathā chi vāyangkhuingai. Apam khamathā ningchāngser chila. Kha ina hāngngai pava, apam khamathā phākazat mipa chi masāhaisa. Kha apam khamathā phākazatpa chi mangasāhaila, kha apam khamathā semkakāpa chi. Kupsangrāle, ithum saikora khamathā apam phākazatpa chi mangasāhaisa kajina. Kha khamathā apam semkakāpa chi ngasāsa. Khi khamathāmana kuphaira. Kahāng thāda, khamathā apamli khavā mi kachungkha da, mi chungchung da. Ina na yaosi khavā tharan khamathā apamli mi crowd full sālākna shonra. Weekend li vālapai, weekdays li vālapai, mi hi phuisā shon chila. Kha khipāna semdo khamathā apam chi? Company yangna semkā semhaira mayang. Or maningkhava, mi akha, shanglā kahai mayangna semkā semhaira. Laga apāna chieina income sākhui kahai. Khamathā apam hiva, khamathā apam kasem mi hi machung chila. Kha yaosi khavābing hi chung chila. Chieina ina hāngda leiva, kachungpa chi mangasāhaisa, kha kasempa chi, khamathā apam kasempa chi ngasāsa. Kahor chi ithum eina thingngasaksa, chingri kahai chi ithum eina shokngasaksa. Phākazatpa mangasāhaila, semkakāpa ngasāsa. Saikorali Varivarana somi. Amen.